Retardí. To si tiež retard, kámo. Lebo 3 oponenty si myslel. 4. Kámo, to není flex, chápeš? Wow. Ja no to vravím, že či to je tá klasická. Počkaj, teraz je otázka, či vážime rovnako, keby je to podľa normálneho letadla. Je to Ghost Orb. Zapíš si Ghost Orb. Jak sa volá? G-H-O-S-T Orb. Ale kokos duch. Jaj? Co ti nahral? Ahoj! Ahoj! Ja viem, ale tak si to aj nič a nebudete to tak sekať. Dobre, tak ty si to klípne, bo ja mu vystrelám rodinu celú. Fake? Ty si debil. Ty si debil. Veď nemám boost. Ty si debil. Ty si baba. Cilia sú na B. Bad move. Gotta go. Dobre. Всем пока. Kámo. Tam ho. Ale nemusíš tak sem dať. Всем пока. Chceš. Dopros. A klakni si. Prosím. Satchel out. Satchel out. Dobre, mi tu dal one way, ako od nemu nič nevidím, more. Nevedia vôbec. Dobre, Iset zrazu najlepší. No! Behind you, Deadlock! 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 Ja nemôžem... Turn on your headset! Switching Turn sides. on head. Hey bro, baby! To nejak je ako rozpráva. How old are you, Leon? 1 minute. Kámo, ide sa spýtať rodičov. Jo, bro. Please in cheat, please. Čo? Ty čo máš? Outlaw. Aký? Battle Pass. Postuj ty kokot čierny. Čo? Veď sa pozri na ten skin, nie? Jau! Kurva. Kokot. Okay, Spike. You wanna see how we win this round? You have to trust me. I have ulti. Erase, get orb, bro. Get orb. One is close right. Bomba! Can't. I'm molly. Remote though. Jag vill. He's 7. Smoke. GG. Get out of my way. No fuck! To nerob ani flash. Nereš to. Last player standing. Knife. One
som najhorší, nie som. Careful, on top. What the fuck? Kamo, Som ich pulol. ja to si ty. Pulol som ich, ani už plentia, pá. Máš asi ich pol, si mal dať stan. Hlavu. Však on týchto pulne dozadu a máš double damage ešte na nich, chápeš? Tak ale keď im dáš stan, tak máš stan. Jaj. Ja budem ale Sigma. Mu to aj chcel. Nice, what the guys, what the fuck. I'm useless, I'm useless. No, no. No, you You are yourself. open. Tak to bolo tak trápne. Prehodíš gíry, tak máš nejaký boost. Dobre. Tady je. Kde? Tady je. Kde? Tady leží. Čo to je? Lukáš, chod sa to chytiť, chod sa to chytiť. Ne, nebezpečné. Co ti drbe? Ahoj. Tam už nič? Dole ešte. Dick. Už toľko? Nie. Nahraj mne. Nie. Ďakujem. Ahoj Martinko. Odkiaľ si? Trnava. Trnava. Fuj. Potraviny hneď za rohom. Kam nejaký vták tu lieta. Ja. Si. Kam nechceš si